Ibukak sinda. Madih-madih ayo kodakku. Ngojitlah honi de kelakarku dang kaset iti. Mudah-mudahan tepak berokat dang pikir ingan. Iole ingan tapat ngerti padu iso-iso tekoda hal topak, hal dunia iti, dua hal olan selamat idip dang topak Yesus. Mau ogi kah Bob de bergambar de jawin ingan? Sekan ogi, baiklah tok mulai. Ngojitlah cerita. Ingan natong gah bila ingan mau ogi ngojit sawak musik. Bialih ningga gambar de nuak kawa lagi. Selamat ingan ngojit cerita iti. Gambar nomor ni. Takar dunia alu adi jadi. Dan gambar iti tok ningga mun dunia takar alu di teratur. Topak alu di endai manusia, binatang, laut, segala koyu, botonondu dua suak oni de ogi de bokon. Oni de mo ogi aluk mopung dua haluk di teratur. Segala piin tanah aluk di besapu jadi ni. Takar ino de ogi jok ke topak. Topak ino hidup. Topak de bonar jok ke topak de ni. Jok ke topak sijar soon tok nyombah. Gambar nomor 2. Pingunang topak tuduk manusia. Bob de ogi dang gambar iti ioleh Alkitab. Alkitab ino pingunang topak. Pingunang topak retia sinda topak. Alkitab tanon in topak du otok. Topak masih tuduk manusia. Alkitab ogi tanon wat manusia dapat dia selamat. Tok ninggal lagi gambar dang nomor taruh. Pingunai topak. Alkitab ogi tanon nang topak dek nai piin dua tanah. Topak dek nai botonondu, bulan bintang. Dolod dua koyu. Topak mo nai ge manuk ikian dua suak binatang dek idip. Suak pengunai topak demuno paguh mana. Mokwa ina topak mo nai ge manusia. Nyaa dek dari si bunga ioleh de adon Adam. Nyaa de dayung de adon Hawa. Topak nai manusia pada nguasa suak pengunai de bokon. Tuan hingga lagi dang gambar nomor 4 Adam dua Hawa. Dang gambar A iti hetok ningga Adam dua Hawa idip dang sonang dang kobon de paguh denangnya Taman Eden. Topak sibaya tudu Adam dua Hawa. Yonang ma ingan yak man buak tongon jojak denik tongon inohne. Buak jojak de bokon soon ingan mana. Semua ingan yak melanggar patang iti ingan tetap kebuah hukum. Topak ingin ada Adam dua Hawa taat bila yoh nang di soon. Topak akan masih mana tudu iyo. Pakai takar ino nogleh mundua dang dipo yoh nang pibula dua Hawa. Yoh nang semua muuman buak denang patang ino mau tetap yak pitar sama dua topak. Adam dua Hawa pogo man buak koyuh ino. Adam dua Hawa mau melanggar oni denang topak mak. Yo mau lasuk bidosa. Yo mau tetap oboh hukum. Dang gambar B. Otok ningga Adam dua Hawa mau oboh pibu luah sok Taman Eden. Karena ia mau bidosa, yo dietapod lagi loo sama-sama dua topak. Debisi sok dosa. Walaupun topak mau ngukum yo, topak tetap aluk masih ge tudu iyo. Sebab ino topak mau berjanji nang do ya buka olan ngan ya mamiak dosa demuno. Sa dapot lagi bising. Sok dosa dua dapot lagi idip sama-sama dua topak. Gambar dang nomor 5. Dang gambar iti tok tapod ningga gambarnya a de adon Kain mo makung bak sudi de adon Habel. Kain mo buui mana tuduk Habel. Dang andu ino Kain akana buui mana Sape makung Abel dak kobos. Kain dua Habel demunok leh onak Adam dua Hawa. Adam dua Hawa mo melanggar patang sok topak. Ia ngana mo bidosa. Sebab inoh leh suak keturunan mo ogi sifat dosa. Oti nesonang ya na ya ni dia pagu. Ya selalu pemogo, ya pinoku, ya bikai, suka ya tiwas, ya pengabos. Suak manusia baya ingan dua hoku ge. Ogi sifat dosa. Dua selalu ya nai oni dia pagu. Gambar dang nomor 6. Olud Nuh. Manusia sok keturun Adam makin tui makin jaat. Topak mau buui, topak yak ngukum yo. Dangnya ada bogo ino, jokan Nuh pola godop de tetap bisaya dua nyumbah topak de bonar. Takar ino topak mau odak Nuh nai olud de ayu. Walaupun Nuh dia ngerti, Nuh taat dua penggunang topak. Nuh polog-polog odop baya iban mulai nai olud de ayu no. Takar olud de nai no menjadi, Nuh mengijak suaknya a odak molot kang olud de nai no. Nuh tanon nang topak mo ia pemun, sino ijan dek doras. Pakai suaknya a demunok dia bisaya. Jo ketawa honik danang Nuh. Pakai Nuh tetap bisaya tuduk topak. Nuh baya suak polog-polog molot kang olud de nai no. Walaupun takar ino, ondu alu di ijan, topak mau ngunci tiban olud ino. Gambar nomor 7. Piin uba. Mokok Nuh baya polog-polog odop molot kang olud ino. Ondu pun ijan terus-terus nog uba de ayu. Suak koyu baya dolod timutuam dang piin. Ayu nya de sopak monang Nuh ngijak ko i molot kang olud. Paketodah melambat. Topak mokok ngunci tiban olud ino. Nuh dia tapot julung ayu ada mono. Suaknya ada sopak olud obok kobos. Nya ada mono kobos sebab ia di bisaya de anik denang topak tuduk Nuh. Selama 150 ondu tanak dua dolod timutuam dang piin. Mokok piin surut tanak mok bodoh ga. Nuh suak ada apa? Mok luah soang olud. Yo monang ada apa? Mudi mana topak dek tulung ada apa? Topak berjanji nang ada apa di etiak yak ngabos manusia pakai piin. Kodak agi teninggak tanda topak nai gelongan. Nuh suak polog ada apa selamat sebab yo taat tuduk topak. Laan kehingan yak selamat kodak Nuh. Tetap bisayak walaupun nya atau hingan. Tetap bisayak tuduk topak walaupun diingan ngeroti. Gambar dang nomor moi. Abraham, Sarah, dan Ishak. Tui takar piin mok mok wa ubak. Nyaa mok mulai di ebisaya tuduk topak de bonar lagi. Pakai dang nya ada bogok ino. Ogi ini naan nya ada adan Abraham tetap bisaya tuduk topak. Topak berjanji tuduk Abraham, nang onak sukun Abraham akan ya bogok mana? Kodak bintang de longit. Pakai nog Abraham dua Sarah sawo nemo nyomba, aluk doi ge onak. Abraham tetap bisaya nang topak tetap ya nai nundak janji yo. Moko ino yo menyomba, buak mo gelubuk. Sarah mo belanak onak dari, ia mo nak odak adon Ishak. Dan gambar iti tok ningga Abraham dua Sarah baya Ishak de aluk isok. Moko ino Ishak mo belanak besukun makin bogok makin bogok. Timbul jadi nik bangsa, yang le bangsa Yahudi. Topak bijanji nang sok keturunan Ishak sok ya nog nik naan nyaa de ponai nyelamat dua ponai ngisu dosa manusia, dosa aku dan dosa ingan ge. Adan penyelamat ino ya oleh Yesus. Tok leh Yesus mo limokah kang dunia iti sok bangsa Yahudi, bangsa de nog sok keturunan Ishak. Gambar dang nomor 10. Musa duah perintah topak. Dang gambar iti tok ningak Musa mok mun sok bung dolod. Yoh toban kiping batu de ogi tulis perintah-perintah sok topak. Musa ogi leh nyaa de bisaya duah taat tuduk topak. Topak mo odak Musa nyikoh ke bung dolod. Joka Musa si jaa de soon nyikoh. De pelurung puun dolod ino mo obuah bili juom. De bung dolod ino topak tanon tuduk Musa. Topak mo ngin segala perintah yoh tuduk Musa. Gambar dang nomor 9. Semong perintah topak. Bogok perintah dua patang sok topak. Topak ingin ada atok nundak perintah yoh. Su ada munak ngan yoh ada atok pagu. Ogi kudu-kudu perintah sok topak dek tanon dati. Gambar A. Nyaa de mok nyomah tuduk patung. Otok di soon nyomah tuduk patung. Kubur atau koyu de begamut. Jauh topak de soon tok nyombah. Gambar B. Kodak nyaa dang boli de semayang tuduk topak. Paling esok nik minggu nik sidoh tok nai ondu tok semayang tuduk topak. Dang gambar C. Tok ninggak nik onak opot sedang turung pengomba dang boli. Onak opot harus selalu beradat tuduk pengomba. Gambar D. Tok ninggak wat nyaa dek sedang buui dek dingana. Yo memaku ngadak kobos. Mak lemu ya buui atau ya ngabos. Dang gambar E. Dati kodaknya a dek suka sawonnya ada bokon. Topak nang mak ya naijina. Mak ya gerek dayung dedi sawon adapto. Dang gambar F. Kodaknya a de penoku. Mak mu ya penoku. Mak ya ngilipuang barangnya a. Topak ingin kodak suaknya a. De kodak ingan, kodak aku ke. Dak nunak suak pengunang topak dang Alkitab. Gambar nomor 9. Nubuas ondam dosa. Jaman sebungas na semboknya augi dan nai dosa. Yo harus odi toban ni porong domba ngana nubuas dosa. Domba ino yo mo semolia moko ino yo mo nyong pakai opui. Tok ninga dang gambar iti. Sebenar domba ino idah di etapod yang isu dosanya. Kodak dadin bila otok bidosa otok dik perlu ya semolia domba. Yesus mak jadin anak domba topak. Yoh demok nubuas dosa otok na. Takar yoh momokok kobos de koyu salib ngan yoh nanggung dosa-dosa otok. Mokok Yesus kobos de salib. Yoh mau idip lagi. Adin Yesus selalu idip. Yesus ngojit bila otok berdoa tuduk yoh. Jadin mau ingan nang odop ingan bidosa. Ngaku leh dosa ingan tuduk Yesus, lebih sayak lah tuduk Yesus. Yesus pasti ngisuk dosa ingan. Gambar nomor 92. Malaikat dua Maryam. Aluk ke hingan natong wat cerita Adam dua Hawa. Takar Adam dua Hawa mau nai dosa. Ya mau oboh pibu. Odak luah sok kobon de adon Taman Eden. Takar ino tepak mau berjanji nang ada ya pahitnya ada jadin olan selamat. Dek tapod ngisuk dosa manusia. Tui nya mau kajon. Yo hino aru aga dia nog. Bila topak berjanji, topak pasti nai nuna oni denang. Tui tiak topak mau odak malaikat odi nog tuduk anak dayung de adon Maryam. Maryam takarino mau betunang dua dari bujang de adon Yusuf. Takarino Maryam aru doi anu boos dua Yusuf. Malaikat ino tanon tuduk Maryam. Iyang topak akan yak mun datun muung. Moko inoh mu'uh ia ogi onak dali, nyaa nang ioh onak topa. Ningak leh malaikat nog turu Yusuf dang pimoh. Io monang, iang topa akan ia odak Maryam ogi onak dali. Onak dali inoh harus nyie na adol Yesus. Yesus itih leh juru selamat de nang janji topa tudu Adam dua Hawa. Yesus leh de tapod ia ngisu dosa nyaa de bisaya tudu ioh. Gambar dang nomor 93. Ondu limokah topa Yesus. Kira-kira prii bulan mokok sok malaikat nog tudu Maryam. Maryam dua Yusuf harus ia odi ke topat negeri de jua. Yo ia odi ke topat asal yo ya daftar adon dua perintah dano. Sebab de kota Bethlehem ino suak topat ngelumon mau obok punuak adanya ada bokon. Yo mau madas poos dang boli binatang. Ningak dang gambar A. Dang ngalam inoh ge. Maryam mau bilanak onak dari. Onak dari inoh yoh Yesus juru selamat de mau janji sok topak. Dang gambar B. Otok ningak malaikat topak odinog tuduk baranya de jaga domba. Malaikat de munok nang mak yak tolu. Ko ihnog toban kabar de paguh. Dang ngalam tih tiak ogi yak nog penyelamat demok nang dang janji topak. Mo limokah adona Yesus. Yesus leh dek tapod yak ngisu segala dosa ingan. Moko ino lasuk balanya jaga domba demunok. Odi ninggak Yesus. Dang lasuk nyumbah tuduk Yesus. Gambar nomor 94. Yesus mau jadiin manusia. Yesus kue Maryam ino makin tui makin ayu. Dang gambar A. Tok ninggak gambar Yesus ngana umur 92 sowa. Yoh kelakar in topak dua tukang agama. Nya demunok sampai Iran ngojir. Ngan ninggak na opot demoti no. Mau pitar mana de ini no. Yesus puan su oni. Sebab Yesus inoh onak topak. Yesus mau ogi dio sok dolod. Sok laut, sok beton ondu. Sok koyuh dua suak oni de ogi de bokon. Takar Yesus harus di mokah kang dunia iti. Yoh mau ogi lo orang surga. Dang gambar B, Yesus mau ayuh kodaknya de pakai baju mopu. Yoh mau ngajar bogoknya a. Odaknya saat segala dosa dua bisaya tuduk topak. Bogok genya ada bisaya, pakai bogok gede jadin mana. Mau tiwas. Kodaknya ada mopu buah keti. Lasuk gong kupuang ngan tiwas. Pakai topak nang. Yesus ogi deh topak. Topak odak otok taat. Tuduk topak Yesus. Gambar dang nomor 95. Pengguna Yesus de Iran to. Yesus de lebih berkuasa. Yesus juga lebih berkuasa sok segala gamut-gamut dua menua. Yesus dapat ngubat segala macam onam. Dang gambar A, otok ningak Yesus sedang ngubat boton nya ada buta. Gambar de un ti kodak Yesus mau kidip nya ada mokobos. Sama dua sindo onak ino Iran ngana ningga. Adin tak ningga gambar C. Takarino baranya ada bisaya turut Yesus ponu pakai olud. Topo-topo nog sidong sobak ribut. Sampai olud obok yak kuom. Yesus mok nog ponu dak tun piin. Yoh di itu mutuam. Yesus menyikoh kang oludnya ada mono. Yoh nang sobak lo oleh. Gogoh sobak tuang lo oga. Yesus leh dek paling berkuasa. Sobak, gelombang, tuang nundak ge oni denang Yesus. Gambar dang nomor 9. Yesus maobuah siksa. Dati atau ningga nyaa mo nyiksa Yesus. Sebenarnya Yesus doi anu nai dosa atau di ena jaat. Yo buui de dosa. Yesus odak suak nyaa mak yak nai dosa lagi. Yo hodak supaya manusia taat duduk perintah topak. Pakai nyaa suka yak nai dosa ino tiwas. Yo mau tangkap Yesus. Yo mau pijorak makung Yesus. Ngujak dua nak kawat brojak debak Yesus. Yesus mau nan ondam. Sebenarnya Yesus tapod lawan, mau yak lawan. Yesus masih tuduh manusia. Yesus biar nan odo pada mondam. Odo pa ngana yo nanggung segala dosa manusia. Yesus de jamin ondam dosa ingan dua bayar dosa aku ge. Pakai dosa ingan dua dosa aku tapod Yesus ngisu semua otok benar-benar bisaya. Nang Yesus mau kobos sebab dosa otok. Bisaya kehingan dek Yesus? Bisaya leh. Gambar nomor 9. Yesus obuah salib. Nyaan de bogo ino dia puas mau jauh ke nyiksa si jaa Yesus. Ia memasak Yesus datangon kayu salib. Ia menyalib Yesus. Takarino, de biasa nyaa obuah salib, jauh ke nyaa de jaat. Kodak pinoku, perampok, dua pengabos. Takar Yesus obuah salib, bagi dua naan ulang jaat obuah salib. Nyaa de jaat ino obuah salib, memang sebab ia ulang jaat. Yesus obuah salib, madas dengan yoh nanggung dosa otok. Dosa ingan, dua dosa oku. Yesus obuah siksa, dua obuah nyalib, supaya yoh tapod yang ngisu dosanya dengaku ada pebidosa, dua yalaan bisaya tuduk Yesus. Mokok Yesus kobos odak salib, baranya masih tuduk Yesus, pimun Yesus sok kayu salib. Dia mau malut polong pakai kain mopu. Dia mau oding ngubur Yesus, dang gua kodak lubang ayu dang batu. Lubang batu ino, dia mau kub pakai batu de ayu. Gambar nomor 9. Mokat idip lagi. Taruh handu nyaa mokok ngubur Yesus. Mariam dua baradinga demasi tuduk Yesus, odi ke kubur Yesus. Yo meningak tiban gua tepatnya ngubur Yesus mau dibuka. Ningak porong Yesus mau doi. Ningak dang gambar iti. De ogi dom kain mopu diannya malut polong Yesus. Dano ogi dua naan malaikat topak. Denang Yesus mau doi tiak dati. Yoh mau pali idip lagi. Mariam dua baradingan mau odi tanon tuduk baradingan Yesus debokon. Nya ada monok natong nang beselalu Yesus tanon diok sekano. Aku ya kobos pakai taruhan du, aku ya idip lagi. Aku ino nya ada monok odi kalik Yesus, dia mau berdapot dua Yesus. Moko ino beratus-ratus nya de odi berdapot dua sinda dua Yesus. Dia mau bangkit ino, dia mau pari idip lagi. Gambar dang nomor 9 PI. Nyaa de adon Thomas. Gambar itih kodak Thomas, de mau bikunjuk de jauhin Yesus dipakai baju mopu. Thomas sogi deh dengan Yesus ge. Mula-mula Thomas di bisaya nang Yesus mau idip lagi. Thomas nang, sebelum aku ningak lubang dian pasak betongan Yesus, dua halu adikku nak tonganku dek lubang tawan ino, aku diku bisaya. Dia tui mokua ino, baradingan Yesus dibokon sedang berkupul dek topat dek terkunci togap. Gogoh-gogoh Yesus mau ogi dang uruknya demuno. Polong Yesus demo idip bau ino, ogi leh polong de paling paguh. Dek tapod molot kang topat dek doi lubang. Sok nyininga. Takar Tomas mokok ningak dian kenaman tongan Yesus, ke ia mok bisaya nang Yesus tok idip lagi. Dati tok ninggak Tomas sedang nyumbah tuduk Yesus, dek jadin penyelamat yo. Tomas mok bisaya saya dapat ninggak. Pakai topak Yesus odak otok bisaya, biarpun otok di tok kilin topak. Gambar nomor 20. Yesus maad ke surga. Mokok Yesus mau idip lagi. Selama 40 ondu, bogoknya ada kalik Yesus, sinda dua Yesus. Ogi ondu sampai 500 naannya, dan ningak Yesus. Mokok ino, Yesus mengijak baradingan yo, ya odi kebung punggu. Debung punggu, Yesus nang, adin aku ya palik ke surga. Pakai bila aku mau odi, dengan harus odi tanon turut suaknya a. Nang aku mau obuah salib, ngan ku nanggung hukuman dosa manusia. Dua suaknya ada bisaya turut aku, dosa yo mau obuah ngampun, dua yo tapod topat so loo dang surga. Dang Yesus nang ini no, yo pun terangkat maad ke sombu. Makin tui, makin begatung, lawan tun abun. Bogoknya ada ninggak Yesus maad ke surga. Nya ada muno, alu ninggak ke langit. Moko ino, gogoh hogi dua naan malaikat denang. Tia ijo, Yesus akan ya nog lagi. Yo ya nog detun abun. Koda ingan ninggak, yo maad ke surga. Bara ingan madi, Yesus akan ya nog lagi. Semua ya nog, yo akan ya ngijak suaknya ada bisaya turut yo. Yo ya toban odi kang surga. Pakanya ada di bisaya tuduk yo akan ya oboh hukum odak Yesus. Bisaya kehingan tuduk Yesus, dua taat kehingan tuduk perintah Yesus. Gambar nomor 20. Salib Yesus. Gambar salib odak otok natong topak Yesus. Topak Yesus memokok kobos odak salib. Oni sebab Yesus menderita sampai yo kobos. Sebab Yesus masih tudu otok. Topak Yesus puan nang otok selalu melanggar perintah topak. Ogi anu tok noku pibura dua nai dosa-dosa debokon. Topak Yesus puan nang otok di tok tapod ngisu dosa odop tok. Sebab ino le topak Yesus sedia kobos odak salib ngan yo nanggung hukum dosa otok. Pakai topak Yesus di tetap kobos. Sebab yo mau idip lagi. Topak Yesus ino idip dua dapot mamia asong nyaa debi saya turu iyo. Nyaa da mau obuah mamia asong dapot ke surga. Topak ino bisig. Dosa da isit tuang di etapot ge molot kang surga. Laan kehingan yo dua topak dang surga. Sekaningan laan, ingan harus bisaya turut topak Yesus, supaya dosa ingan obuah ngisu. Aku ya nuna le topa Yesus. Aku ya nuna le topa Yesus. Aku ya nuna le topa Yesus. Diku mundur, diku mundur. Biarnya menolak aku. Biarnya menolak aku. Biarnya menolak aku. Diku mundur, diku mundur. Biasa diku tetap kununa. Biasa diku tetap kununa. Biasa diku tetap kununa. Diku mundur, diku mundur. Dunia nuadug surga de jauhin. Dunia nuadug surga de jauhin. Dunia nuadug surga de jauhin. Diku mundur, diku mundur. Gambar 22. Dua olan. Topak Yesus tano nangogi dua olan. Olan de ayu, dua olan de iso. Ninggak leh dang gambar iti. Suak nyaa momokok nunda olan de ayu. Dang olan de ayu, suak nyaa dapot nayoni suka-suka dopa. Sape danok leh tok ninggak. Bogok nyaa de jaat. Nyaa suka yak piburak. Pinoku, najina, suka yang abos. Suati, kodaknya ada, dia bisaya tuduk topak Yesus. Osi dia totap nuna olan iti, dia akan oboh hukum dang opui neraka sama-sama dua munua. Olan da iso, olan nya ada benar-benar bisaya tuduk topak Yesus. Takar tok mau benar-benar bisaya tuduk topak Yesus, otok mo biari so olan de ayu ke olan de iso. Dang olan iti otok bisama-sama dua topak Yesus. Otok harus taat tuduk perintah topak de ogi dang Alkitab. Dosa nya de menuna olan iti mo oboh ngampun sebab topak Yesus de mo nanggung hukum dosa-dosa nya takar yoh kobos de salib. Suok nya de bisaya tuduk topak Yesus akan yak loo dua topak dang surga. Kaki olan de penuh ingan. Gambar nomor 23. Onak-onak topak. Topak Yesus memokok kobos odak salib. Pakai yoh mau idip lagi. Semua otok bisaya turut topak Yesus. Nang yoh mau kobos nanggung hukum dosa otok. Dosa otok mau buah ngampun. Dua otin tok bisig sok segala dosa. Bila otin tok mau buah mamiak, topak Yesus itiak. Otok akan nik tapod loo bersama-sama dua topak dang surga. Otok soon mogan topak sama tok. Dua otok jadin onak topak. Dang gambar iti, otok tapod ningak topak Yesus sedang nyambut bogoknya a deyak nog tuduk topak. Topak masih turuk suaknya a. Topak masih turuk suak bangsa dua suku. Topak ingin odak ingan, bayaoku bisaya turut topak Yesus, dua jadin onak topak. Laan keingan yak bisaya turut topak Yesus, sekaningan laan tanon leh tuduk odop topak Yesus. Innya. Topak Yesus, aku ngaku nang odopku nai dosa. Aku bisaya nang Yesus mok kobos dek koyu salib ngan yo nanggung dosa-dosaku. Topak ngapun leh dosaku. Dua mamiak leh otinku. Supaya aku yak tapod loo bersama-sama dua topak. Terima kasih topak Yesus. Amin. Semua ingan tok-tok nang de ino. Ingan mau jadin onak topak. Dua topak mau jadin sama ingan. Gambar 24. Yesus duahnya di adon Nikodemus. Dang gambar iti atau ningak topak Yesus sedang kelakar dua guru agama di adon Nikodemus. Nikodemus sikian tuduk topak Yesus watki carangan nyek tapod yak moler kang surga. Topak Yesus tanonang mok to yak moler kang surga atau harus naik asong terbauh. Yesus nang semua odop tok memang ditetapod nayasong terbau. Sebab otok mokok bidosa. Pakai tetapod nai, ioleh iyang topak. Pakai iyang topak, tapod nai asong terbau. Semok tok mengaku dosa, dua bisaya tuduk topak. Yesus leh, Penyelamat dek tapod ngisu dosa otok. Mokok ia mengojit oni danang topak Yesus, Nikodemus ngaku ge nangodo pemok bidosa, dua bisaya nang Yesus jadin olan selamat yo. Nikodemus bisaya teruk topak Yesus. Dua iyang topak ngubah asong Nikodemus odak bauh. Sebab inoh leh Nikodemus dapod kang surga. Adin watki dua ingan. Oni ke ingan mengubah asong ingan odak bauh. Sa ingan dapod ke surga. Semua ingan laan bisaya leh turut topak Yesus. Ondu itih ge. Kamar 25. Iyang topak. Takar Yesus alu di obuah salib. Ogi onduanang. Aku akan ya odak iyang topak mun tulung suak nyaa da bisaya tudu aku. Moko ino Yesus mokobos odak salib. Dua hidup lagi. Yo memaad ke surga. Dang kamariti. Otok ninga baladingan Yesus sedang berkumpul. Dua bidoa. Simadia kajon iyang topak deak nog. Takar onu ino. Nyaa mengojit sowok sobak ribut. Gogoh-gogoh nog mai iyang topak. Mun dak tun nyaa demuno. Kodak jorak opui. Pakeh natong nang iyang topak bukan opui. Iyang topak kamang inoh leh de odak nyaa demuno berani kelakar wat topak Yesus tuduk nyaa de bokon. Iyang topak gede odak nyaa ngeroti pengunang topak dang Alkitab. Iyang topak turung nyaa demuno dengan taat tuduk pengunang topak tuoh nang hal de bonar de nyonang topak. Iyang topak turung odak nyaa demuno saat dia nai dosa lagi. Iyang topak ogi leh pinulung dua pengibur. Madih-madih laan ke ingannya terima iyang topak. Semua ingannya laan mokok ingan ngaku dosa ingan dua bisaya nang topak Yesus leh olan selamat ingan. Bisaya geleh nang topak Yesus akan ya odak iyang topak dak jadin pinulung dua pengibul ingan ge. Kamar nomor 26. Ponu dang Jawa. Takar to aluak di tok bisaya tuduk topak Yesus, otok tih kodaknya ada ponu dang mopung. Dang gamar A, otok ningaknya ada ponu dang mopung. Sebab mopung, yoh dietapod ningak lubang de ogi de jawina. Yoh motirusap duoh labu. Munua sonang apabila otok labu. Maksud yoh bila otok monai dosa. Dang gamar B, otok ningaknya ada ponu dang terang ataupun dang Jawa. Sebab topak Yesus dek nyinu olan yo. Nyaa itih ponu dang sonang sebab Yesus leh pinulung yo. Ayuh kuasa dek tulung yo odak dielabu lagi dang dosa. Nyaa itih ponu dang sonang sebab yo puan nang lopas itih yo yak dapod loo bersama-sama dua topak dang surga. Watki dua ingan. Alok taat kehingan dua perintah munua, dua ponu dang mopung, atau ya taat duduk perintah topak Yesus, dua ponu dang Jawa, atau olan debonar, yo olan topak. Gambar nomor 27. Taat tuduk pingunang topak. Bila tok bisaya tuduk topak Yesus, nya sobot nang otok orang Kristen. Orang Kristen, otok di soon yak nai onik de salah, kodaknya ada di Kristen. Orang Kristen, kodak dang gamar itih, atau harus jua seonik de jaat. Yo ingin nuna onik de tanon dang Alkitab, onik de nang topak. Alkitab nang, orang Kristen harus nai paguh dua topak, bayar dua dingan, tok manusia. Yo di soon yak nai jinah, yoh di seon mit sawan dua taruh. Yoh di seon yak ngabos atau BKI dua nyaa. Yoh di seon yak nipu nyaa atau yak noku barang nyaa. Yoh di seon yak nyumbah turut patung atau dekodak koris atau gamut nyaa demok kobos. Orang Kristen Ia jo kesoon, yak mitiak tulung tuduk topak Yesus si ja. Gambar nomor 20 moi. Lawang boon nya ada Kristen. Dang gambar iti, atau ninga gambar polog manak nya ada Kristen. Lawang nya ada Kristen, tok tapod ninga mun lawang desonang. Topak nang bonon nya ada Kristen harus paguh dua onak sowon. Bonon tulung sowon, lebih lagi totok yoh bitia. Bisikap detati dua paguh. Doras keroja, odak sukup onik diak man pakai anak sowon. Topak nang sowon nya ada Kristen harus hormat dua nundak pengunang bonon. Sowon di soon menghina bonon. Sowon dua bonon yoh malah paguh-paguh dua anak opot yo. Yo harus piala anak opot dak paguh. Ngin man pakai dak sukup dua ngajar in pengunang topak Yesus. Bonon sowon nya ada Kristen harus taat dua pengunang topak. Dua jok nyombah topak Yesus sija. Semua otok si dia yak taat tuduk pengunang topak, iyang topak akan selalu yak tulung otok. Dua hodak otok tan nai nuna pengunang topak. Gambar 20 prii. Paguh leh dua tomi ingan. Topak ogik tanon nang otok harus paguh dua tomi tok. Tok harus maaf duahnya ada di itiak nai sarah. Biar tok komut nege onik dejaat soknya. Dang gambar A, ogi dua naan nya. Diok sekano yo pemusuh. Pakai iti yo mau palik paguh lagi. Dua bersama-sama maaf dari ngana. Dang gambar B, otok ningak nya ada sodang tulung nya. Nya iti idah dia puanang osi dek mondamino. Yo okon suku. Suku dek buui, dek suku yo. Otak orang Kristen harus paguh dua suak nyaa. Paguh leh dua nyaa. Biar nyaa nai jaat dua otok. Gambar 30. Yesus leh topak dek berkuasa. Dang gambar iti otok ningak dua naan nyaa sedang nyau gambar tipa dua atau patung baya jimat dua suak barang-barang de begamut. Nyaa demok bisaya tuduk topak Yesus. Yoh di soon lagi yak nyombah atau mitiak tulung tuduk dukun, tuduk patung, atau yak pakai jimat, atau mak yak mogan gamutnya ada mokobosne. Topak nang mak yak nyombah tuduk onik debokon. Topak Yesus juak lebih berkuasa. Semua ingan mondam atau ogi onik deso ingan tolu. Otok di soon mitiak tulung tuduk dukun, tuduk patung, dek jimat atau mak yak mogan gamutnya ada mokobos. Mitiaklah tulung tuduk Yesus. Berdoalah tuduk Yesus. Tanon onik dayak mitiak ingan tuduk yo. Yesus leh dek berkuasa. Yesus tetap masih tuduk ingan. Topak Yesus keringah. Semua ingan berdoa. Yo selalu yak tulung otok. Gambar 30 ni. Tibu muat munua. Dang gambar iti, otok ningak nyaan demo obuah bikarui munua dang otinyo. Yo iti, sape mo bogok sidoh nyaa pasung tongan poon pakai bokos detogap, atau nyaa mokos pakai rate. Pakai alok tahan ge yo motod su ade muno, karena yo hogi gagah sok munua. Pakai takar ino, Yesus mo betapo dua yo. Yesus masih. Yesus mo pibu munua so anggonan yo ino. Muat munua terpaksa nurut onik nang Yesus. Munua dua suak onik de begamut di etapo dia lawan kuasa Yesus. Muat munua ino mo luah so anggonan nya ino. Nya ino mo tapod mokuak so ondam dua tapod palik lagi loo kang bori. Semua otok benar-benar bisaya tuduk tepak Yesus. Otok tung tapod gah pebu segala muat munua. Bira otok nang initi. Dang adon Yesus aku pibu muung. Totap menua buruah. Semua otok mau benar-benar bisayak tuduk tempat Yesus. Otok di tok tolu lagi tuduk menua. Di tok tolu ponu dang mopung. Di tok tolu desawak manuk atau tanak koyuh de begamut. Topak Yesus selalu yak melindung otok. Topak Yesus juga lebih berkuasa sok menua atau suak kuasa de bokon. Miti aleh tulung tuduk topak Yesus. Karena ia tetap tulung otok. Topak Yesus laan tulung otok. Semua otok benar-benar bisaya tuduk ia. Gambar taruh 22. Nuna Yesus. Semua ingan mau bisaya tuduk Yesus. Dosa ingan mau obuah ngapus. Dua asong ingan mau obuah mamia. Biasa nya ada mau bisik asong, ya mau lebih taat tuduk perintah topak, de ogi dang Alkitab. Topak Yesus akan sonang mana semua otok taat tuduk perintah topak. Yesus selalu yak sidia tulung otok. Pakai munua di sonang. Munua selalu ya berusaha odak otok nai dosa lagi. Munua ya ingin duit bogok. Ingin pemakai bayar barang de bokon. Semuanya ada yang laan melanggar perintah topak dua nai dosa. Dang gambar iti otok ningak nyaa dek nurak onik deyak ngin munua sok nyaa. Nyaa yak ngin bogok duit, pimakai, pinguman, bayar onik de bokon ge, ngane odak nyaa nai dosa. Pakai nyaa ino, tok ningak, yo doria. Yo yak taat tuduk topak Yesus. Watki semua ingan. Onikah ingan yak taat tuduk tepak Yesus? Atau tuduk menua? Taatlah tuduk tepak Yesus. Sayoh dia odak ingan yak kecewa. Bisayaklah tuduk tepak Yesus. Dek masih tuduk ingan, duah yak ngin segala oni depaguh tuduk ingan. Kamar taruh puluk taruh. Semuanya ada Kristen nai dosa lagi. Dang Alkitab ogi cerita tentang nyaa dek sape paguh mana sama dua. Sama ino ulang kaya raya. Pakai ona keno nang odo pedi puas. Sebab ino yo memiti harta tuduk sama ngane ya odi ke topat de jua. Dang topat nyaa yo mau mengabur dua harta ngane bejudi, bejina, dua ngidon sesukautina. Bila harta demuno mo obuak, dingana mulai doi, delaan yak bedingan dua yoh lagi. Doi manahnya delaan yak turung yoh lagi. Yoh mo pali jadin miskin lagi. Yoh mo pirai ge. Ngana mo watino, yoh mo menyesal, de oni pengunai rejaat dua bidosa ino. Yoh mo berpikir sadi odopa. Aku itih budua mana? Aku menyesal, suak dasaku. Adin aku yak pari sija tuduk samaku. Dua aku yak ngaku suak dasaku. Dang gamar iti otok ningak sama demok terima lagi onaka dua mengampun segala dosa yo. Onak dari ino kodak orang Kristen dek nai dosa lagi. Apabila orang Kristen nai dosa lagi, yo harus bertobat. Dua ngaku dosa tuduk topak Yesus. Yesus akan mengapun suak dosa karena topak Yesus selalu masih tuduknya ada bisaya tuduk yo. Gambar taruh 24. Onam tiboi. Suak nyaa biarnya ada di Kristen ataupun de Kristen tetap oboh onam tiboi. Dang gambar itih otok ningak gambarnya ada guling karena yo monam. Ogi nya ada monam karena yo man penguman de dia paguh. Karena nuak piin de kois. Dua hogi ge sebab yo dijaga gonan pagu-pagu. Ogi ge sebab de bokon semuanya ada oboh ilmunya atau jimatnya atau karena oboh bikalui munua. Semua orang Kristen monam oni wata dua. Bidoalah turut topak Yesus. Topak Yesus ngojit doa ingan. Topak Yesus de berkuasa, ponai ngubat segala ondam. Semua ogi dokter atau boleh sakit, danok leh ingan berubatnya. Tepak Yesus tapod tulung sok segala ubat demuno. Ngakakuak ondam ingan. Pakai mak ingan ya odi tuduk dukun. Miti leh tulung tuduk tepak Yesus. Tepak Yesus lebih berkuasa sok segala dukun. Dua suak kuasa debokon. Kamar 35. Pingobos. Lepas itih ingan akan yak kobos. Suaknya a kobos ge. Semuanya a debok bisayak tuduk tepak Yesus kobos. Gonana oboh ngubur. Pakai asong odikang surga. Surga lebih sonang sok tepatok lo odang dunia itih. Asongnya a debok bisayak tuduk tepak Yesus. Tapod ke surga. Karena suak dosa ya mau oboh ngapun. Mau oboh mamiak. Asong ya mau oboh mamiak. Semuanya ada aluak di Kristen kobos, gonana oboh ngubur, pakai asong di etapod melurkang surga, sebab asong aluak bidosa. Asongnya ada bidosa melot kang opui neraka, de bongo mana. Otok puan demuti, su aso Alkitab. Alkitab ogileh pengunang topak. Dua lagi topak di epimogo. Oni denang topak su abonar. Nah, watki asong ingan semua ingan kobos. Oni ke asongan ke surga ataupun ke neraka. Bisayak leh teduk topak Yesus. Saingan molot kang surga. Gambar 36. Topak Yesus. Otok ninga suak nyaa ogi boton. Ogi kojit, ogi boba, ogi indung, ogi tongan, baya poon. Su ada muti ogi lah bagian dang polong tok. Dua setiap bagian demuno ogi tugas sedak beda-beda. Umpama boton ngan teninga, kojit ngan tengojit, boba ngan tok sinda, dua ngan toman. Su bagian demuno ogi dang bagian sok nik gonan. Bila nik bagian dang gonan tok mondam, suak gonan tok lebokon suak noman mondam. Topak nang suaknya ada Kristen, maksudnya suaknya ada bisayak turut tepak Yesus, inoleh sama ge kodak bagian-bagian dek dang nik gonan. Suaknya ada Kristen, ogi tugas masing-masing. Ogi de tandok, ogi gede ngelagu, ogi de berkhotbah, ogi gede jaga anak kopot. Pakai suak demuno kaan topak Yesus. Supaya dang pingunai tok demuno, odaknya ada bokon kiringa nang topak Yesus tapod ngapun dosa yo. Topak Yesus ingin odak suak orang Kristen selalu paguh duahnya a, selalu tulungnya a. Suaknya ada Kristen harus kerja sama, kodak bagian dang gonan tok dek berbeda-beda pakai kerja sama. Gambar 37. Tikuluk bersama-sama. Topak odak supaya setiap minggu otok sidian ni onu kaan topak. Dang onu ino suaknya adek Kristen harus digupul ngane bidoa dua ngelagu bersama-sama serta yang ngoji cerita tentang topak Yesus. Ningak leh dang gamariti. Oginya ada bisaya. Yo membaca pingunang topak de ogi dang Alkitab. Dua yo menerang ina duahnya a. Ogi kodak debokon topak odak ge. Ni sidoh atau bikupul bersama-sama ngantok natong wat pengobos topak Yesus. Dang tok nai ino suaknya ada bisaya turut topak Yesus masing-masing yoh mit ni sipiak kue denai tok odak ipit-ipit. Inoh ngantok natong gonan topak Yesus demok kinaman, obuah siksa, obuah nyarip, ngan yoh nanggung hukum dosa otok. Mokok ino, suaknya ada bisaya turut topak Yesus mit ngaksit piin buah anggur, yo mok nuak bersama-sama. Piin anggur ino, odak otok natong doyak Yesus de luah takar yoh kinaman odak salib. Ngan yoh mamiak asong otok de punuak dosa. Topak odak otok naik iti supaya otok di tokomut nang Yesus memokuak kobos ngan yoh ngisu dosa otok. Topak Yesus odak supaya otok su otok de Bisaya tudu yo nai ha iti nog ondu yo nog lagi. Gamar taruh peluk moi. Yesus akan yak nog lagi. Doi nya ada puan nang sindia Yesus yak nog lagi. Pakai Yesus pasti yak nog lagi. Yesus yak nog lagi ngana yak ngijak suak nya ada mok bisaya tudu yo odi kang surga. Joko nya ada bisaya sija dek toban yo kang surga. Takarino suak nya ada mok kobos mokat idip lagi. De bisaya tudu Yesus yo toban kang surga. Pakanya ada di bisaya obuah supiah dua obuah hukum dang opui neraka. Nya ada alo idip takar ino yo tapod ninga topak Yesus dan nog lagi. Nya ada bisaya yo tapod odi ke surga. Nya ada di bisaya obuah supiah dua obuah hukum. Wat ki ingan semok Yesus ya nog adin. Oni kehingan tapod ya nuna Yesus ke surga atau ya obuah supiah dua obuah hukum. Sekaningan ya suak ke surga ngaku leh dosa-dosa ingan tudu Yesus. Dua bisaya leh nang Yesus mok kobos odak salib ngana nanggung hukum dosa ingan. Semua ingan bisaya tudu topak Yesus. Pasti yoh yak ngija ingan odi kang surga. Gamar taruh peluk plii. Bibua. Semua ingan puluh jojak, oni wat ingan duoh tongon jojak dedi bibua. Duoh naan nya adang gamar iti, otok ninga sedang nyau daan jojak dedi bibua. Bila otok mo bisaya tuduk topak Yesus, topak harap odak otok kodak tongon jojak de bibua. Pakai denanga bibua dati, bukan buat datapod tok mana. Denang iyo leh buak rohani. Segala onik depaguh dang pengidip tok ngan temok bisaya turut topak Yesus. Buak dang maksud topak Yesus iyo leh budi paguh tok, pikir desonang, otok selalu yak tulungnya de bokon, otin jujur, tibon sok pengunai de jaat. Topak Yesus sonang semoknya de mok bisaya turut topak Yesus di jaat lagi. Di tiap piburak atau di enoku lagi, di enajinah lagi. Buak rohani de ogi dang pengidip orang Kristen, iyo leh hasil kerja iyang topak dang polong yo. Supaya nya ada ninga mun idip yo hina, sapenang adin idip yo mok berubah. Jadi itiak jaat kodak dano uha, sebab yo mok bisaya turut topak Yesus. Takaringan mok bisaya turut topak Yesus, ogi ke pengidip ingan mok berubah jadin pagu atau lebih pagu so idip ingan takar ingan di ingan mok bisaya tuduk Yesus. Gamar 40. Kelakar duohnya ada bokon. Takar Yesus sindok yak maad ke surga. Yo sibaya tuduknya ada bisaya tuduk yo. Yo nang odileh ingan ke segala topat. Tanon leh tuduk suaknya a. Nang aku memoku obuah salib ngan ku nanggung hukum dosa suaknya a. Jadin osi de bisaya tuduk aku, yo akan yak selamat. Ma ingan yak tolu. Odi leh, ngabar leh in tentang aku. Aku lebih berkuasa sok suak anik langit di tanah. Dang adan aku ingan tapod pibu munua. Dang adan aku ingan tapod ngubat nya ada mondam. Dang gamar iti, tapo datok ninga nya ada tanon in topak Yesus tuduk baladingan. Topak Yesus idoh dia joh odak atau odi. Pakai Yesus berjanji genang odo payak turung dua yak sama-sama dua setiap orang Kristen dek tanon gah Yesus tuduknya ada bokon. Laan kehingan yak tanon in tentang topak Yesus tuduknya ada bokon. Dang pinurung sok topak. Aku harap ingan tapod ngeroti in isi pingunang kutudu ingan. Topak brokat ingan, semua ingan bisaya, dua taat, tuduk topak Yesus. Amin. Dang dunia, agi dua. Ogi dua ayu dua isa kide pilihmu de ayu opu asong mukobo nuna de iso idipmu sonang. Dang dunia ogi dua ayu dua iso kide pilihmu de ayu opu asong mukobo nuna de iso idipmu sonang.